Please have a big round of applause for this local legend, Mr. Lenno Kuurmaa! Thank you. Ma mõtlesin, et ma täna ei räägi mingid lugusi nagu. Muidu ikka tuleb tavale, räägin mingid lugusi ja ärke. Ma räägin mingid aktuaalsetest teemadest, et mis siin Eestis vahepeal juhtunud on. Obama käis siin ja siis üks kohver rööviti ära. Ja kustus sellest ma ei saa aru, et ma kuulsin, et see kohver oli tühi. Lahku sa varastatud tühjast kohvrist ära. Ja siis kõik nagu meedias ka kult räägivad sellest. Ja siis mis siin veel kuulid, nõia ents või ikka su kõrva peast ära. Te olete kuulnud seda, jah? Ma arvan, et esimest korda kuulis oma juttu kõrvalt. Tegelikult see on hea ja siis tegelikult oli veel üks uudis, nagu võtsime räägi seda, et see on ikkagi söögi koht siin ja keegi õnneks ei söö. Viimane uudis oli ju see, et nõia ents sõi kakat vanglas. Nagu päriselt, ma ei tea, kas te olete lugenud seda või ei ole, aga nagu päriselt sõi. Siis ma mõtlesin, nagu kunagi oli ju nii normaalne mees, nagu ennustas ja kui Lati rääkis nagu tulevikust, nägi selgelt asju ja teksis peedasi laul Latiga ja nüüd niimoodi sööb sitta siis vanglas. Aga samast on ikkagi nagu tegelikult respekt mees, tegelikult peab nagu au andma. Siis vaata, ta on nagu ikkagi nagu eeskuju tahab olla. Ta on otsa ette on see don't follow me kirjutatud. No muidugi on valesti kirjutatud, aga ikkagi selles mõttes, et nagu eeskuju vaata, et näed, mina olen vanglas, ära käi mulle järgi, olen eeskuju. No muidugi oleks võinud omale ka väikse näpu näite ja otsa ette tatoveerida, et don't eat shit näiteks. Või samas saab väikse huumori teha, et shit happens. Aga jah, see põttes, et see sita õõt võtsime nagu töö ära, et me ikka räägime mingi loo võibolla siis. Tegelikult see Obama, kes siin Eestis, mul tuli meelda, et mul oli vana, see oli nagu, nüüd ta on surnud küll, aga ta oli jõhker rassist. Ta oli ikka vana mees ikka äkka, aga no, ta oli lihkas neegrid ja juut ja kõik asju. Ma ei saa pitti nagu, siia maani saa aru sellest nagu. Sest ta kunagi oli meil mingi arutelu kellegi koos seal. Ja see oli siuke asja, et ta ütles niukse lause kunagi, et me arutasime seda, et kunagi saab must mees USA presidendiks. Ja siis tüüb ütles selle kohes üks lause, et tead poiss, ühe mehe president on teise mehe neeger. Ma olin niuk, Aga jah, ma ei tea, mis tal nende juutide asjadega oli. Kus on mul üks parim sõber, on juut. Ta on ikka nagu konkreetne juut. Ta on see sama juut, kes on nii juut, et ei ole nüüd isegi Facebookis midagi sharema. Ja siis on ainukene pank, kus mees midagi välja võtab, on toidupank. Ja siis kunagi mul oli nagu mõtlesin see, et vaata, juutid on ju raha hästi osavad. Võtsin, läksin tüübjord, võtsin, kuule, Hannes on ta nimi. Hannes, kuule, teeme äri koos. Mul on äri plaan, mul on raha, mul on kõik olemas, teeme koos äri. Ja siis juut küsib, et oota, aga mis mina teen siis? See ei, sa oled nagu juut. Kui igas firmas on nagu juut, siis on kasum. Näiteks, kui te lähete majandust õppima, siis keelate esimese lehe, vaata, juut võrdub kasum. Selge. Ja siia Fookus olas kõhti juut. Aga siis oli äriplaan, mis ütles, ma pidin tõtse jätama seda äriplaani. Mõte tegelikult oli hästi nagu üllas, aga ma ei võtnud seda läbi väga palju. No niimoodi, et kaustikud on. See aga täitsa tavaline kaustiku, kus sa saad kirjutada igast asju sisse, aga kaustiku kaas on hologramm. Ma tahtsin selle inimest panna holokaustik. Aga see juhul, et see ei jõuab kurjas. Aga nüüd me oleme sõbrad jälle. Nüüd me lõppisime ära ja värki. Ja. Aga jah. Oleks ma nagu... Õhkab meeldib siin Fookuses käib sellepärast, et käib. Alati, kui ma tulen siin, alati üha rohkem on ilusaid naisi siin. See nagu, on nagu hästi lahe. Oleks ma teadnud, et nii palju ilusad naisi käib stand-upi vaatamas, ma oleks hakkanud mingi, ma ei tea, kolm aastat tagasi sellega tegelema. No umbes samal ajal kui Sander Õigus näiteks. Aga samas Sander Õigus on siia mani süütunud. Ma arvan, et see näitab ikkagi seda, et sa võid olla üks kõiku naljakas, kui sa näed nagu Shrek välja, sa ei saa keppi lihtsalt. Sander, I love you. Aga jah, nendest ilusatest naistest, et mul on kusjuhul üks väga hea ilusate naiste lugu. Mäleta, see oli mingi suht ammu. Käisin siis nädalavahetusel, ei olnud nädalavahetusel, mäletas päevas oli vahetusel. Mõtlesin, et lähen peole, oma lemmik peole. Klubi oli Hollywood Ladies Night. Ja mis näedate? Ja ma olen melomaailm, ma käin muusikat kuulemas. See on väga hea muusika nagu. Ja siis oli hea muusika seal värksärk ja oleksin tantsin seal. Ja vaatan, üks jõhkrad ilus neiu on, no ikka no fucking Victoria Secret model, no ikka sitaks ilus. Ja ikka no siuke nagu suurte silmadega selline hästi ilus tüüru. Ja
läksin siis neil juurde ja hakkasin natuke rääkima ja noh, mingi paari lausega tuli välja, et ta oli umbes sama tark kui see kuradi morsi klaas mu käes. Noh, okei, pole hullu. Aga tal oli üks kiiks veel, ta oli nagu jõhker autopede. Ta näete nagu naist, ta on nagu naisrull, kui selline nagu rets. Ja millest ma seda aru sain oli see, et kui ma küsin, mis su nimi on, ta ütles selle peale rõn, reelika. Aga sa võid kutsuda mind Dodge Viperiks. Siis ma olin, okei. Aga mul on see mure, et probleem, et ma ei tea autodest nagu mitte sittagi. Ma tean autodest täpselt nii palju, kui ma mingi top keeri olen vaadnud. Ja no, ja siis neil muidugi küsis kohe otsa minu käest, et kuule, mis mu lemmik auto on? Ma ütlesin, punane. Ja seda talle väga ei meeldinud. Ma ütlesin, okei, okay, et hakkas ära minema. Siis ma ütlesin, kurat küll, et kui ma tahan selle Dodge Viperi täna õhtul koju meelitada ja siin linade vahel veits kummi vilistada, siis ma peaks oma kuradi suhtumist veits muutma. Ja võtsin julguse kokku, läksin nii öelda, et siin kuule, et Dodge Viper, kuidas sulle meeldiks praegu koos minuga tantsu põrandale tulla ja sõõrikuid teha nende 21-tolliste kroon velgedega? Ma olen top keeles kuulnud, nii oli, oh my god, jaa, hashtag, oh my god, oli nagu, jaa, hashtag, what the fuck. Ja siis läksime tantsu põrandale ja juba tantsime, vaatan, et see, nagu see teema juba hästi sobis. Siis neigu räägib mulle kõik seal mingid auto, sain vätrab autot, see auto ja see auto, räägib mingist auto lisavarustusest. Ja üks asja, mis mul meelde oli mingi Keiles Go. Ja see, ma nagu mäletan, mis see oli nagu, aga ma mäletan, see oli nagu, ma kuulsin nagu Keiles Go. Siis mõtlesin, äkki see ongi mingi sõike auto lisa, et sa lähed autos, sa oled mingi gei mees, sõidab autoga, sõidab mingi teise tüübi juurde, see pakkne alla. Aga selle asja, millel rääkida, autab nuppu, see auto ütleb, hei, Keiles Go. Ja siis keegi seda istub autosse ja sõidavad koos päiksel ajal, kus siis niimoodi ühtsalt perse. Aga siis tegelikult tuli välja, et see roppis mingi ilo võtme, et ta mingi käivitus. Ühesõnaga tantsime siis seal neiuga ja tõtsin neiule, et kuule, ma tahan üks jumala hea mõte, kuhu see Dodge Viper täna ühes parkida. Neiu mingi, noh, minu koju garaasi. Neiu mingi, jaa, ma läksin minu juurde siis. Kõik jumala väge, valasin talle joogi. Ma võin toomu ütled, ma ei teinud seda lihtsalt. Valasin joogi ja ütlesin, kuidas teile sobiks 98 plii vaba otse paaki. Neil oli, jaa. Ja siis tahtsin ta nagu suudelda, aga jälle nagu teistmoodi selle stiilselt tegema. Siin et kuule Dodge Viper, kas ma tohin teie esisportspoilale suud anda? Neil oli, jaa, siis suudesime, panin talle käe kõhu peale. Siin, issand, kuidas see V8 lausa uriseb ju. Neil oli, mis asja, ma olen küll võimsam kui mingi V8. Tüna, ma ei tea, V9, mis asja, V9 pole olemaski, V10, jah, võt, V10, jah, võt, V10 võisid tõesti, jah. Ja siis järsku neiga ütles, tavai, nüüd tõmba mu kolbi rõõmle täna kolbide pealt. Ma ei, mis asja, tõmbasid isid paljaks, sobis nagu, seda mõtleski. Ja siis ta oli seelik seljas, siis ma küsin, et vabandage neiga, kas tohi väik kapoti alla piiluda. Ja siis seelik üles, loomulikult seal all midagi ei olnud ja siis nagu vana remondi mees ikka lükkasin kohe nappu mootorisse. Ja siis küsisin, et vabandan, et kas ma nüüd võin kihutama hakata. See ei ütlesin, oot, mis enne ei ole siin mingi kihutamist. Enne tuleb natukene putitada ja siis nagu sisse võitada. Ja no ta mõtles eelmängu sellel. Ja no eelmängus ma tean täpselt sama palju kui autodest, nii palju kui top gearist olen kuulnud. Ja no aga no, nagu remondi mees ikka, kui sa pitala auto remondi, ta ütles, kuule, et ma ei oska midagi teha selle autoga. Ikka on see, oh joo, no ühesõnaga, mis siis pea kapoti alla? Hakkasin seal mingid asju tegema ja siis ma tegi vahepeal meegi kuulsin üldse, et jäta sumps rahul, sellega kõik korras. Ja siis mingi hetk ütles mulle, et tavai, nüüd ma olen valmis viimit sõitma. Ma olin mingi, fuck jaa, ma olin terve õhtu odanud seda, mingi jama ajad selle. Ja siis lõpuks võtsin, tavai, nüüd tuleb, ole valmis, siit tuleb su elusõit. Ja nii kui sõitma hakkasin, olin kadunud 60 sekundiga. Nii et jah. Aga okei, ma ütlen, et mis ma siin ikka üksi nalja teha, lahen teistega nalja teha. Olgu, ma ei tähe teile. Te olite vahva kuulik. The classic stylings of Lenno Kuurmaa, ladies and gentlemen.